Hagamos el unboxing de esta versión especial de Realme. Este es el Realme GT 7, pero no es su versión normal que de por sí ya se ve chingón, sino la de Aston Martin con el mismo color de sus coches de Fórmula 1, pero tiene una tremenda batería, un rendimiento bastante potente, una pantalla súper brillante y hasta una carga rápida de 120 watts, que tú mismo podrás conseguir con este cargador que viene, así como su cable, y mira esta funda negra. Pero ahora dime, ¿con cuál de estas versiones tú te quedarías?